ceol beo RNaG. Well, inniu don bhír ceáil na don session ceáil tuimiid gáil thar sele chuig ceoltar agus uireanní is bailthe clia Enda Reilly seo fad mína chuig ceáil a clinstin go minic in seothar RTE Raidio na Gaeltachta agus bei álas wa ignéisteir a tá Enda a chur faoi inis America. Enda de chéad foiilte ar bhléie. Gur míle maithagad áine just bheith live. Agus ínta jazz tá sa bh linn fásta trasna na donta inis tú a Enda. Col tú hen Lonnie America, col tú chur fút inis? So tá in County Michigan in áit dar banam Plymouth in aice Detroit. So sin bas Michigan dum a Van Cailín Anne-Marie. Agus hacra si bhar wogú an America couple bliana hain no Canada bhil si bhar góí. Yeah, hart gá go le flin ó hin agus cai mé an céad blian ag fannacht ar an gáirte glas agus an sin de bhúil an COVID an down an sin. So it's kind of at doing ach just le Mhuirnín an Maria eáil an seo, súscadí an COVID agus mar sin de. Ná ní stransear a bíta sa éis ar RTE Raidio na Gaeltachta, bín de had ceáil le clinstin go leor uireann agus album agus PC Gaeilge tafadaí agad. Cadé mar tá cuasaí ceáil inis agus tú hálann sin in Plymouth an bhfuil mar an ceáil a hafad agad a Enda? Well, gach saharn bín bio léirú nó bio sro siúil agam almost studio biogan seo agus so tá hart chuige cíndamh sin daint agam so tá hart uair a clig gach saharn so tá sin an rud atá mé kind of ag díirú faoi láthair tá kind of tá na Dini céin ag teachtar eis gach seachtain agus is just an rud a bheith ag tá daoine ó as éire agus as California agus an bhrúséil agus mar sin de so sin an rud atá siúla go rinne mé tafad ar album am nulagan sin scríb mé hart cuaig árán nua agus so sin rud a chur mé amach freisin so tá mé ag fannacht có gnóthach is féidir lum tá roinnt an teachan secuún tá mé ag déanamh beosra le is grúpa an seo Mick Gavin agus Sean Gavin beidir bhfuil is ag go leor daoine na lads sin agus Michael agus Rachel támid go le bheith ag dul bio ó the Ark in Ann Arbor sin sios an bóthar weimhin seo freisin. So tá roinnt ar siúil ach fós ní ba aine eile ann sin just beosra ón venue mar derha. Cinnte mar sin cos le héireann níl cad go fáil daoine bheith le heireadh na ceolchar am agus mar sin de. Sinné go ddéireach. Tá muidir go le éisiart le písa ceáil wit i dús buire a Nasc Nua. Instú faoin físa ceáil seo Enda? So seo písa ceáil is scríb mé cúpla bliain ó hin inis ach seo tafad uair nua a rinne mé ag an beosra agus is mála an písa seo an Nasc Nua tá just ag fécant ar smuintí agus rudí nua daoine ag teach le céile le agus cé go bhfuil níl teáran ar na rudí gur féidirlíonn déanamh amachchan seo. Ínta ar fád bhfuil muidir go léisiart inis le písa bha Enda Reilly agus mar dúirte tá se hall linn in sin in Plymouth in Michigan beálinn agus písa ó chin den haid ceolchar am ha beá leis inis an Nasc Nua. Bíoch imní ort, má tá do chrí a ghort, I glúsan nó súla an stráin ó cara. Éis leis an Nasc Nua, le
at de voice en lucht is at de tamboe Tá deasa Enda sin an Nasc Nua. Inistú, canú ar a hasita san na bioch ruhunní seo, an rotú a dhéanú rih Covid romar an taí agad ar a bheith a déanú ceolchar am ar lín a rih sin? Well, bhí taí agam tuis cartar gavéile sa de bhí siad ar siúla gomsa ó éire. Bhí má bhain céile howlan seo ar fa blian agus gach seachtain rinne mé beo sro ó as éire agus so ní ra aon den eile a dhéanamh an sin. Ach an sin rinne mé cúpla cín a rís 2017 agus deisic mé album tuis go bhfuil misig déana bhí i má studio héinsa tá an caiidán an fuime magalár Tásúlagum agus so bhí an taí agam ach ní rah siad ar siúil agam ag an éim sin bhí mé kind of ag díú ar fí seán dom mi YouTube channel ag an éim agus an sin chunig mé go raibh gachtainna eile á dhéanamh agus bhí mé rá well tug na webcams agus mar sin agus an na mics agam agus bhí daoine chur ceist bhfuil tú chun ceanna aanamh so just tosigh mé agus bhí sé nás ag dul ar ruthar nó ruigin just is sprála mé tá sé kind of at nach gluisin tú daoine eile ach tá daoine an ann comments ágáil ar Facebook agus YouTube agus mar sin agus tá miisi ann leabhart low ó seo so is ionach an rud é really. Agus an studio balle atá agad an bhfuil mar an tralú agad an bhfuil sé Jackar studio balle a chuir le heile de cheoltar an mín mar na gistú hiú mics le fáil agus an stuff ó hiú riúireacht agus an tralú fuama Enda. Well dom sa sílam beidir nachhfuil ach tá mise a dhéanamh seo le haid na blianta inis so tá kind of caiitú fálam faoi fuim agus mar sin ach is níos mó an álas sin á seachas an trealamh le tá tú down trealamh all inis trealamh dar láva ar adverts nó reverb ar an idirlín agus veictú ná céad
€100 nó rud ag mar sin beictú ná an méid stuff bhfuil ag tastal wet a chur le céile, you know. Mar sílam go godíonn se le ceoltarí tá smacht agatsa ar an rudata tú a hafad nó an rudata tú ag chur maithar ar bheochrú níl an nain sin inoltar ná léon stúrathar beidir a ré leat nó gen mar seoha tá sort sír se agatsa de ré rudach ar mahan sin. Yeah, so tá má album hain like mascathe agus kind of masterthe mas focail an Gaeilge sin mastered chorimidir. So tá dúsádan tú compressors agus EQ agus sin just an stuff úsádam si gach lá nuair tá mé ag déanamh tafad ar énos. So is kind of úsádam an trealamh céine leis an tafaí aanamh agus leis an le dul beo ach tá rudí eile tá OBS tá software eile atá ag tastal agus caithí tú na rudí sinna elam. So is níl gaantanas ar trealamh agus áisina ach caithí an tam a bheith agus le ní de elam. Bei mar dúirt me bei alles ag léirmór dar go éisteíart mar go tú ag sinne me chudhór a martí Gaeilge néirinn ag cabaréanna agus ag gradam agus mar sin dé agus a nismór dúirt me tú linn bios is Plymouth America ach cin coolra ceáil bhí go héine Enda ar tá san níos le urlaisí ceáil agus leis an nuaráníart ro a háart ó bhí tú de gasarág. Well, bhíon ceol I gánaí ann sa baile. Ní ra má bháthair nó maithair ní ceoltarí iad ach bhíidir ag seint cairníní agus mar sin agus bhíon radio ar siúil agus so bhí sé I gánaí timpeall orm ach ar scóil is scóil Santa na Gaeltachta deala mé an idal agus Hog sé ann ma orm an fiddle all you know ní ra mé hí mé sin séad ag bliana díos a thosaigh mé ag seint an guitar agus ag canna leis an guitar so sin so bhíon kind of an ceol an trad ceol timpeall orm ach you know hí sim go mid an sin the Beatles agus an kind of stuff rock freshen agus ag canna ar shráid Grafton le machara Peter Ceol agus an sin bhí banna ceol agin the Mongrels agus bhí me ag seint I pobanna timpeall baile clia agus so yeah just tain tú an elec like vi méid seint leis an banna sin le cúpla blian agus an sin thosaigh mé rinne mé ma album hain 2007 2008 agus an sin thosaigh mé scríomh an Gaeilge háart ar sin. Agus mar dúirt tógad is le Gaeilge fásta má le clia Enda nó go dénda ar danig sin fríd fásta a heid ceáil. Yeah, so nuair bhí me se trí bhbliana díos bhí mé ar an néanre hús an bóthir I Gaeltacht agus an sin bhí Scoil Santan cuaim mo drathar an sin sesin trí bliana níos éasta ná mé hain agus an sin cuaim mise an sin freisin agus so sin an áta bhfuir mé mo chu Gaeilge ná I Gaeltacht bhí cum an Gaelach teolachta ann ag an ann freisin agus bhí mise nuair bhí mé harta de thosaigh mé ag immert pell agus amánt agus mar sin de Thomas Davies so yeah bhí se háart Bhí sé háart oring, agus an sin leis an GAA bhí rudí acu talent competitions agus mar sin de so bhí sé sin áis aontu go bhí sin freisin mar you know tá sé go má you know spruc a bheith agat agus mar sin de leis an geol. Cinnte, Tá muidir go léisteart le písa le látaine se Enda go dé inistú go déta sa físa ceáil seo agus go dén písa tán. Well, we may just explain of tá rat war inis ar Aoife Scott
agus seo árán a scríb mise le Aisling Kavanagh agus gur can mé le Aoife Scott má album sa na blianta ó hin agus just híl mé gur sé jazz an version seo a clúistáil seo do Mhuirnín ó seo Mhuirnín agus Aoife Scott á chana. Ó an glas an tú mo glása arna danta fad a fu is lom do chrí a hiile ó a stór Glas an húga cí ha is mé bring lódí ach tú síms ní vín tú bána stór mo chrí an gráhúta bhím se Fasan sé óla go lei Gus túí mé má hé de te go dé mé gré Má sa go bhfuil mé fós do Mhuirnín San fecin tú amháid eora arna danta fada fú Is san maith lom fuil lua ó má star Rimó I mé do deara Sní bhaid siad at a ríis Mar go maiid mé leat gan bhfuil stór chrí An gráhúta bhím se Fasan sé óla go lei Gus túí mé má héil de te go dé mé gré Má sa go bhfuil mé fós do Mhuirnín Má sa go bhfuil mé fós do Mhuirnín Galanta fad do Mhuirnín ó Enda Reilly agus Aoife Scott in sin agus Enda Lynn Bíá is Plymouth in Michigan éitiúil se in na choní inis hall America. Inis tú Enda dánig gifrú cruaí go hall sin na Michigan nó bhuiir snearta ná dhémar sin? Tá sneachta taobh muid an inneog inis, ach Deirtar lo nach an gaver is massa atá ann. Ach like inis like tógann sé mí ó rá eile don arach tosnú an seo, you know, so níl ein rud ag fás go fáil ach cluisim go bhfuil na lus na crumcíín amach go luath in éire an blion seo. Tá rud is go jazz le linn COVID ggóil dochas éigean. Cé mar a maile an síl agus an sort an ceircail ceáil a hálinn sin America, bhfuil mar an ceáil háartartan san cheantar. Well, bhí rih COVID agus mar sin de bhí tá an AOH, an Ancient Order of Hibernians, agus is kind of, tá sé sin ar nós kind of club Gaeilge atá an seo, agus bhualamar le go leor daoine an sin, agus bhí gigs ar siúla go réalta go leor is stitin sin, bhí Fish Fridays acu.
so tá gachtain le ha an éisc ar an íine agus rud jaasah tá sin freisin agus an sin tá de Gaeilge i Detroit agus bín ceol acu sin an sin freisin ceol cormacha agus so sin héas a gceart lár Detroit. Agus an sin bhí seisiún ag Mick Gavin in Ann Arbor gach downach freisin agus coolla méid grou seisiún eile timpeall na háite. So tá an ceol a caiitú chuide taistal beagán in níos fuide ná im lá clia linné á. Agus nar is smuoín daoine Detroit ar ná is smuoín siad ar an cheáil agus Motown agus an certain an cercail ínta bríomhar ceáil a hanig go maithe sin. An wacha tú iad a sin bhfuil sin eolaí go fáil hiú Detroit de Enda? Cloisiim go bhfuil ach níach go mé tá níl a méid céine bug Motown ó Detroit go sé go California síle mégan cuaimid rinneid an muséum agus mar sin agus áit ionach atá ann ach ní eicem se inis sé ach beidir sin just beidir nach bhfuil méid dul go dtí na háin ceart ní lei go. Agus inistú na sort na tsinchar ná na stíle na ceáil tá rudínta éagsúil gentá go de albuménar mar a dúir tú agus rinn tú PC leis an eile Stephen James Smith agus fiúr de híh idir línidir se werin ngélik filiart agus fástú werin faoin airtha éraide an bhfuil sort seanraí ná stílen ar lei go datníon lása go mórna gur maiile go mór a bheith a ceáil agus a sinnem. Well, sílam an rud a bhfuil mé géirí dhéanamh ná, éisteacht leis an down, cos leis an stuff Gaeilge, bhí gauntan is ceol nua i Gaeilge ag an am, bheas me hain, agus bhí sin an rud a kind of gail sé sin mé agus chur sé sin mé ag obair ar rud éigen in Gaeilge. Bhí an Gaeilge agam agus bhíos gom conas árán a scríomh, so just chur mé an gá rud le chéile. Leis an ahrú éráid agus mar sin de rud éigen beagáí mar an ggéine bhí céim agam sa geolaíocht i geology, chemic agus physic agus maths agus as UCD agus geology. So híl mé go raibh tuiscint agamsa ar an ahrú éráide seo a rís iad 2008, 2009 agus híl mé nach raibh sé sin ag dul óna na hólaí go dtí na daoine, so híl sílam tá áit ann le ag an Álainn tá gur féidir leis an Álainn é sin a chur amach go dtí grádaí. Na gréchaoine. Agus an bhicinn tú go fáile Enda an dóileat ghfuil airtha ar bí take ar an líon uaran nó líon rudaí tar fáil ó hiú uaran íarta de an Gaeilge inis ghfuil stuff úr a hafad nó ghfuil daoine comú PC úra an bhicinn tú ghfuil sin fáisar bí take ar sin inis le na main hóisialt agus mar sin de. Sílam go bhfuil bhí rudí ar siú an stuff sin a bhí ar siú le nós le bhí siad ag chur solas ar físeán uair nua agus mar sin de sílam go bhfuil a bhhad níos mó an is ná mar a bhí. Agus fásta ar de hí idir líne bín tú tuairt ranganí ceáil nó ceachtain na ceáil fásta an mín mar an daoine ládag ranganna nó ceachtain na ceáil witsa Enda? So tá cúpla duine agam fí láthair tá mé ag múna dadgad an stíl sin gitar do duine helann seo Álainn agus tá sé ag déanamh ar aus ar fád agus tá just daoine go bhfuil is go agus go bhfuil is acu go beidir go bhfuil an tam a going faoi láthair roint obair chur isteach in ar so sin táag tarlú freisin tá
skull ceol híos an bóthir wein an seo agus tá mé chun right múna a hosú lo siúd freisin inis. So sílam leis an gávid tá rudí difriúil níl na gigan ar siú agus tá lán daoine ag feicead ar rudí mar sin. Rinne mé rih an nulagan sin bhí trí daoine agam agus bhí mé ag múna árán an Gaeilge dómh, so rinne mé árá siad a bheitháile trasanna de damta agus buchalán airne agus ag fecint ar na lyricí go phoneticúil agus ag freisin bhí mé ag múna brí na focla dómh agus mar sin dó. So sílam go meic sin ar siúla gom a ríis freisin, bhí sin rud jazz le déanamh le Americánaí mar tá an simán. Agus cin slí ramse se tú an ar na main hóisialta nó sort aine chuta agadáú nar a bhí se de geirí sort ranganí agus rudí Gaeilge bhfuir ein Gaeilge ólamhaid Enda? Well, mis a chur amach ar Instagram agus ar Facebook agus mar sin agus sin cúisi de deangáil an sin so sin an bailach ar hála sé an or sin. So sílam beidir go tusná mé ranganí eile I mí Márta ach sin an rud faoin tam táid cuaig ó rih gachtain in éireann so bhí duine agus bhí si géirí páirte ghlacha ach bhí sé hart ar maníthe in éireann ar bhí si géirí fálam so bhí si sin Jackar. De téin agus de bhanis sibh chu faoíh Álainn sin I Blimit a Michigan nuair a bhés cad a rís taistil agus sríanta lédaí ar bhaileh hart a rás go héann ar cuairt nó an mó plánna goh beidir fanart I cónaí go bua in America go dé bhfuil plán genta goh nó ag an stéitse? An plán a bhí agin ná cúpla bliana a cahabhann seo agus an sin arás go héir ach tá gachrod anna difriúil inis so ní bheice is a ging ach like an plán atá agin ná dul arás beidir I trí nó ceir bliana ó seo so sin a plán atá agin. I mlíana tá mo drathar an anamhas bheith ag fáil pósta ach so tá dáta inis ag nolag so don tríomh líon as a chéile tá mé géirí fáil óháile le an nolag so tásúla go darlá sé mlíana. Tásúla so gom agus beidir na a bhéistú sála go méid deisi go fásta coppla ceol chuir a bhagad Enda nó tá lart leantaín tá díla se go a gcónaí ó hiú lart na Gaeilge agus daoine gur maiile an ceol in sehanéirin. Tá muidir go le gal sléin ag Enda Reilly agus a rístéisteí Álainn beo is Plymouth in Michigan in sindir sin bhfuil se bhád ó Detroit agus tá muidir go le egal sléin leis an tíú pí a ceol le Enda Reilly seo hé agus an Cailín Álainn. Cailín I don't make ground. She's just all na blas na rose. Ganni lailon is cleacha tame o Cailín is to fall Cailín a dug me growit be love mo vila store o berlum sa gertu mo grow by your romance not vron Nura Irin I'm a
shoot a you know is mom of wrong being makes me know Aaron Gaeilge so I tell what when she mo crack is my wrong Cailín I dug my growls be alone on my villa stove Oh Aberlum said go to my growl by your romance not grown Taja kalomsa Cailín so a rish go brown ni oirum brown young in kjolch mar kjol na glashin no kjol ben the smallin is undru galkjol Cailín I dug my growls be your love on my villa stove Oh Aberlum said go to my growl by your romance not grown by your romance not grown RNaG.